Ke dalam lipatan nyaga. Duh, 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 duh. Halo guys, kali ini kita akan buat tutorial lagi guys. Kali ini kita akan buat tutorial cara ngelusut. Cara ngelusut dengan baik guys. Oke, dan ini makonya guys. Kalau bahasa Indonesianya ini tembakau, kalau di Lombok makau. Ini cocok kita buat ngudut-ngudut guys. Caranya gampang, cukup beli kertas rokoknya di warung-warung atau di gade-gade yang bermerek Telepon. Yang ini guys, Telepon. Kalau sudah punya ini, kita ambil ini ya mako. Kita ambil makonya. Buyuk itu buyuk. Kita ambil makonya sedikit saja. Terus kita tiup. Kenapa ditiup? Biar rasanya kayak Surya. Dicoba guys di rumah. Oke. Ditiup tiga kali, Bos. Kalau empat kali, suaranya rasanya kayak, weh guys. Kalau empat kali, rasanya kayak sempurna. Kalau sekali, rasanya kayak maraq mako, aneh. Maraq mako, jamaq-jamaq maraq mako. Nah, meni entan ni semeton. Nah, ni wah entan ni. Hah? Dua kertas. Nah, kita taruh makonya di tengah, terus kita pelintir-pelintir, guys. Seperti ini. Nah, oke. Ini mako cocok menurun ya guys, akibat si brong corona nu saq ndingi bengkak. Nah, melenet kena. Meni entan ni, nah terus meni. Nah, lamun nah solah meni, kita membutuhkan percek korek api guys. Nani merasa nah ndeq sadu masin pire kali tiup baru? Telu. Empat kali. Badeq jaq maraq asin Marlboro nani ni. Lamun telu kali masin Surya. Telu kali. Lamun empat kali. La ilaha illallah. Ape jaq unin? Ape be uni semeton ni? Jaq ape jaq unin? Ta, ta, ta. Mengodot ta? Mah. Lete anu, tukang gitar dan ni. Nu berembe rum bulung ni semeton. Araq-araq ruan murun minhun ruan ni. Ta, coba bagian live siaran langsung tie julu, leq Facebook ke atau ndeq ape. Adeq saq aru temonet ni, adeq saq aru giveaway lemaq. Bagian tie. Bagian live siaran langsung tie julu, leq Facebook ke. Nanti penyanyi ya. Lalu meken nari jok pelaraye. Oh, ari. Ndaq males guys, bagian cobaan ne. Sekeq grup paling bagian, cukup lah. Oh, wam seriuk serutan ke guys? Lah, idi, marasen Marlboro jamaq rasen mako senang ni. Andin teq dua kali tiup baruq jaq mesin filter, wah. Uji. Uji. Ndeq mele tame Ngawur Channel. Ndeq mele tame Ngawur Channel. Ni no laiq ni, tame Ngawur Channel. Ndaq araq-araq baru ni. Raya ke, ye ke main game muni laguq jaq live ni coba. Sok kanak ni. Sakit kentok kedengah meyuk sai ni ya. Wen Anggara, halo semeton, Wen Anggara, maaf bae meton lamun sakit kentok dengah. Rukuk tie noq modal lusutan, coba bale laiq maeh kebelianan, mailah. Sai lagi ni. Mbe leman de anu, Surya Anggara. Mbe leman de semeton. Semeton, mbe leman de semeton. Ah, jaq ni ya. Lu gerak gati wong kan mele-mele net rokok coba ndeq. Bener-bener. Nyala desi batur ni. Telang dengan sanu ni. Belain dengan sai beleq rokok no. Rokok tie noq modal lusutan, coba balik laiq meh kebelianan meresusi. Araq rokok ni geng, laguq jaq. Kan tapi nak tutorial ngelompaq ni adah ni. Si. Tutorial ngenem, guys, ah. Nih tutorial ngenem nih. Ambil kocor, terus ngangaq. Ah, ilah loh, si mai rasin. Kecuek YouTuber nih. Ape jaq unine tariq, mbe jaq leman dita. Coba baraq temeh, sang rapet-rapet. Nih sakre leman dene adiq solah. Mbe leman de ita baret. Kecuek YouTuber nih. 9 menit tuah nih. Jam. Tandeq kiriman tanu tie. Hampatan, oh, pengagum dalam diam no bagian nitan ya. Ngepen de tie, kane ngoneq lalo empat pengagum dalam diam. Eh, coba adiq Nita. Coba seran te juluq live ni, juluq live Facebook, Facebook tie. Sang naraq dengan boyen te ni. Aneh seran te juluq tie. Facebook li share. Bagikan ke cerita. Ndeq Facebook. Cerita. Buat tandai Facebook ke. Japaq kendah ndeq kegemes. Oh, sai Nita Asmana. Oh, Nita. Mbe, oh, perasa kenal ke rupa nih. Oh, side nih. Oh, sayang. Bagian leq Facebook angkaq, nani besayang. Bagian leq Facebook julu angkaq. Ni sekeq dengan boyen dene, mbe dadah ne. Live Ngawur Channel. Irwan jamaq beni bedaan. Live Ngawur Channel. Oh. Betogaan live leq Ngawur Channel boye, guys. Meh, ku nulis mah bunga. Oh, betogaan. Betogaan. Uji endah anu, uji endah anu tandai. Betogaan live leq Ngawur Channel boye, guys, ini. Tutorial, tutorial bekampungan ini. Terus? Tutorial bekampungan. Uji endah tandai. Tandai teman. Anu ke julu, gimana cuma status nana. Nah. Giling bajangan nih. Ini tutorial tindoq nih jaga. Guys. Nyantan dengan tindoq nih. Bro, poset, no, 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 no. Dengan jaq kemenah ngevlog Ngawur Channel ya kemalem bukal jamaq. Wah, meser dia. Deraq gitar dene toilah lah telan dengan boyen saq make. Betogaan leq Ngawur Channel tutorial bekapung. Beja gembus. Bekotan cobaan saq baruq moyen no. Dah malik teq pinaq tutorial ngodot nih ya. Tutorial ngodot. Abus jamaq, dia pernah ngodot. Tutorial ngodot. Nih malik saq kedue tutorial ngodot, adeq saq maraq sen Aku tak live dia. YouTube. Adeq YouTube, adeq saq maraq rasen Ji Samsu, meni entan tutorial. Bait kertas saq bemerek telepon. Lamun neq merek lain-lain jaq, ndeq niniq merasen Ji Samsu. Ande meq engat tutorial cara nangis. Nih, tutorial cara nangis. Pire boye dengan ini. No YouTube tuh siaran langsung nih. Ndeqman be jari tutorial. Nih entan tutorial ngelusut nih. Sing jadi mana live dia. Ape no jaq, no numpuk dengan komentar. Hai guys. Nih entan tutorial ngelusut. Nah, ni tutorial bekapungan wah selo. Telu kali tiup nanti saq maraq sen Ji Samsu. Iya nah. Oh, lime kali nih. Oke. Due. Telu. Empat. Lime, nah. Badeq kene maraq sen Ji Samsu. Lamun telu kali Marlboro. Nah, angkaq. Lamun enem kali, lime kali jaq Ji Samsu, wah. No, adeq mesaq sekeq moye lagu ni. Setie, skrikepan ni ya. Skrikepan. Mbe jantan ane? Ndeq kadu epek. Oh, ini badalan. Kan udah lama. Oke, guys. ID. Uji delu. ID. ID. Ai jati ya, pengagum dalam diam. ID. Nah, coba engat nih, coba engat nih. Semeton, nah ini kan wah enam kali tetiupan baru. Coba tes. Yang kecoh son. Lah, ini ha ilah. Asli, Ji Samsu. Ha ilah, kecoh son. Ha ilah. Ha ilah. Wah ilah. Oh, ini kita gitar. Ini do gitar no. Ini do penek, masih do penek. Gitar no. Dan pinaq tutorial bekapungan nih. Nah, ini cedua bekapungan. Ha ilah. Ha ilah. AID. AID. Hah? Aduh, ndak tanda non. Apa dia? Nah, lamun saq kadu semeneq ni jaq, guys, berarti main. Main. Iya, kadu pelosot semeneq ni kan. Misal. Misal. Kaye seriade anu ne, bedek berethen ne. Ini ada kertas no. Bawa, bawa. Gusti yang bisa skate dia jadi. Tahu no. Kan tandek moyen no. Bawa ambil. No. Ndeq, baruq jaq due nani jaq, baruq jaq enem. Pire total no baruq? Enem, oh iye, baruq jaq. Pire? Enem. Kan artis-artis itu beribuan. Bangkir sing artis. Nanti dia nonton. But. Pri, sembe je tau ni. Ai, bener sinyal, ndeq niti dodol live, nu saru. Ndeq tao. Nita Asmana no aranne. Sang Beraye meno. Ndeq iye. Ndeq bani beli kuota no. Anggara. Ya, sai saq ngomen no ya? Hah? Sai ngomen. Hai, get. Dan milim rokok. Nah, dua nih. Oke guys, barang siapa yang mau beli obat, silahkan komen, ready stock di rumah ya. No, telu boye langsung isi minum. Memang kan dengan jual minyak wah tetep kan kami seno, dia memang cek. Tatkala itu. Main Anggara. Mainan ni lapu nah. Grand haters. Ndeq ne aku nunjuk ngomen tie, ndeq. Hah? Hah? Ndeq ne aku nunjuk ngomen tie. Hitam nu ni. Hitam. Ni tukang ngomen ni. Jin bunging. Nah. Astaga, betik kerandang. Ah, ah. Ah, tutorial bekapungan nu. Seping bagi ini. Tutorial bekapung. Tutorial bekapungan aneh. Nongke aco. Nongke aco. Adi. Wah, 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 wah. Eh, cemel. Milih, Pak, suruh nongke. Ya, untuk subscriber gua, uni tungguin ya, uni tunggu. Nyeget ngupload nih, guys. Laguq ya, ndaraq sinyal nih. Dah geli editor nih, dah maklum lah Lombok tau kan. Ayolah, 17 menit wah nih. Ada yang ngone-ngone, kan kita ruan dia pas subscriber dia. Bagian duduk, bagian duduk. Ada bagian dengan buyet. Tahu deh apa kepanjangan ini. Coba anu, edit, edit, mat, anu, anu. No. Apa kepanjangan? Apa lah ada petak nah. Ini yang curhat aku live dia. Oh deh. Kek dengan boyen. Itu kisah. Jangan lupa subscribe and subscribe. Oke guys, selamat malam. HP be pokoknya rak tripod. Jauh-jauh deh mana lagu. Ya untuk subscriber-subscriber gua ini. Mele maru, mele. Aku meh jadi game. HP, HP kadu. Apa? Tripod terusan. Tahu ah, bener-bener lombok gua jago lu ngeprank dah. Itulah kredit takut di kota dia lalu juga main. Pada kita. Terang, tergantung sinyal. Iya. Bubur kederek kan oleh sebenarnya. Telu, adi beke telu. Ayo, ya tak dua nu ah. Kan berhotspot-an. Apa mari kebih tutorial tuh nih. Ini boya kan ada sak duit ini. Ini si Pina, wih, tahun cupit. Pokok minat-minat seri senepean nih, Bu. Upload meh kejar jam tayang. Oke. Belur kayak gue. Bapak, gimana tanggapan Anda soal virus corona? Ah, tetap waspada. Cuaca jadi Lele. Halo guys, nggak kewak dengan guys nih. Halo guys. Kalau Bapak gimana? Buat macul. Macul maksudnya apa itu macul? Nambah. Oh, lalu nambah biar keringatnya keluar. Oke, oke. Nonton Ngawur Channel, guys. Tanya ke ibu-ibu ini. Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, gimana tanggapan Anda soal virus corona? Tanggapan. Rembe tanggapan soal virus corona? Berong dengan toaq. Ya. Dia tahu mah dengan toaq aku di Jakarta nu. Cek. Dia dia tahu nih. Ngengos. Aping membagi ke postingan Anda ini. Hai. Aping. Masuk Aping, ondetmu ya Aping. Jual gitar. Lah, ilah nu masem wen anggaran ni jambe ya. Tutorial berpelukan ni nah. Santer. Dia balik di kamera diri dia. Mun beta ada subscriber gua nih. Ayu umur berapa, Ayu? 17 ya. Eh, lupa Yu, mic baru. Bulan berapa, Yu? Oh, kemarin ya. Nih Jun nih, nih Jun. Iya, nu ucapan untuk selamat ulang tahun ya, Unity Racing. Ndeq ngedit nih live nih. Hah? Nggak ngegongeng. Wah, imu salombok lu tahu jeneng dia besinggung. Sebelah bahasa tu. Gua biar nih lemaq malik.